awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tawˍ daꞈ k'ai-a veuˬ. Nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh hto laˇ chehˇ ve Caˇ vaꞈ Ciˇ Maiˍ yoˬ. Chi teˇ tawn ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ teˇ nyi, vaˇ pfuhˇ teˇ cehˬ tiˉ maˇ taˇ lawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ taˆ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve lawˬ. Taˆ gaˬ pa k'o k'awꞈ htiˍ ce piˇ ve chi, awˬ k'awehꞈ leh naˍ, awˬ liˇ leh naˍ, dawˇ nyi gu pa yaˇ gaˬ g'uˇ suhˍ taw, Laˇ huˍ chaw mawˇ laˬ taˇ laˇ hk'e le, pehˇ maˇ pehˇ hpoˆ hk'e Laˇ huˍ yaˇ hui cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ tehˬ le naˍ, kaˇ laˇ awˬ hkawˇ naˍ, awˬ uˉ hpaˇ awˬ nuˬ maˇ yaˇ hui, faˆ hpfuhˇ shaˍ htaꞈ pehˬ caˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ teˇ nyi, vaˇ pfuhˇ teˇ cehˬ tiˉ tawˇ ce. Yaꞈ nyi awˬ co-e mehˆ hk'oˆ hk'a mawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ mehˍ. Faˆ chaw faˆ mawꞈ chaw mawꞈ chehˇ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ teˇ nyi, vaˇ pfuhˇ teˇ cehˬ tiˉ maˇ taˇ lawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ taˆ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve lawˬ. Taˆ gaˬ pa k'o k'awꞈ htiˍ ce piˇ ve chi, awˬ k'awehꞈ leh naˍ, awˬ liˇ leh naˍ, dawˇ nyi gu pa yaˇ gaˬ g'uˇ suhˍ taw, Laˇ huˍ chaw mawˇ laˬ taˇ laˇ hk'e le, pehˇ maˇ pehˇ hpoˆ hk'e Laˇ huˍ yaˇ hui cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ cawˬ piˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui tu la ve law k'o, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ le, aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ, ca taˇ lehˬ awˬ zuhꞈ taˍ ve caˇ tuˬ iˉ kaˆ maˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, tu la k'o le awˬ lawˉ peuˬ lehˬ iˉ kaˆ teˇ hkehˇ dawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ shawˉ le le maˇ te maˇ hpehꞈ le, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e k'o, tu la peuˬ k'o lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ dawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chiˇ leh awˬ tcuhˍ chiˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la leh tcuhˍ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te chiˇ ve law k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw piˍ awˬ shaˉ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˍ teˇ hpaˍ, ciˍ tehˉ teˇ hpaˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ yuˬ ve laˇ leh, neˉ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le teˇ nyi ve aˬ, awˬ shehˆ poˬ caˇ ve yoˬ. Awˬ shehˆ poˬ caˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui awˬ caˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ve aˬ shehˆ pawˆ ciˍ hk'a dehꞈ chiˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ngaˬ dawˇ ve teˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, taˇ vaˇ htaˇ law k'o, chiˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a chiˇ ve kaꞈ cawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ chiˇ ve kaꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ nyi ve teˇ pawˆ e ceh chiˇ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ i oˬ ve kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ciˍ chi kaꞈ, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ le, teˇ shawˉ teˇ haˉ le le hk'a dehꞈ chiˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Leh ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ le ciˍ chiˇ ve law k'o, ciˍ tehˉ aˬ suh hk'a dehꞈ chiˇ awˬ lawn k'o cawˇ dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw piˍ nyuˬ ve le, shaˉ g'uˬ a k'o awˬ shaˉ nyuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˍ tehˉ suh lawˆ naˍ ve behˬ ve, hk'aw e ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi aˬ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw chiˇ ve ciˍ chiˇ ve chi maˇ pawˆ leh, ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ chiˇ ve htaꞈ pa taw, เชื้อแบคทีเรีย maˇ k'oˆ le สารพิษเชื้อรา teˇ hpaˍ caˇ tuˬ htaꞈ ngawˉ veu laˇ ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo g'awˆ tehˬ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ve a naˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ le ciˍ chiˇ awˬ k'o, teˇ nyi shehˆ pawˆ ciˍ hk'a dehꞈ chiˇ awˬ k'o pehˇ awˬ dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ lawˬ ceˇ mehˍ. Ha tehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ le ciˍ teˇ nyi ve aˬ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ kaꞈ, ha tehˬ htaꞈ maˇ chiˇ ve htaꞈ pa taw mawꞈ k'aw awˬ piˍ awˬ shaˉ nyuˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw piˍ nyuˬ ve lehˬ, nawˬ hui dawˇ k'o, nawˬ awˬ paˇ chehˇ a ve chaw lehˬ dawˇ cawˇ a heˆ laˇ, maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, tawˇ yaw ve taˇ k'oˆ le, shaˉ g'uˬ a laˇ ve ceh kaꞈ hkanˍ maˇ g'a laˇ yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e taw taw taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te leh awˬ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ciˍ chiˇ ve law k'o le, teˇ nyi ve nyiˇ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ leh awˬ ciˍ tehˉ aˬ suh chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ha tehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ cawˇ ve law k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ pawˆ le le ciˍ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha tehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mehˍ. Awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ suh awˬ hk'aw awˬ suh kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ piˇ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ciˍ chiˇ leh awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ naˍ htiˇ kaꞈ maˇ gaˬ ve yoˬ le. Ciˍ chiˇ nehˆ nyiˉ keu a leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ chiˇ baˬ k'o iˉ kaˆ mehˍ k'o hawˍ baˬ ve le. Teˇ naˍ htiˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Oˇ hk'e te chiˇ ve lehˬ awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ g'a ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o i oˬ ve kaꞈ le nyiˇ naˍ htiˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yehˇ leh chiˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ciˍ chiˇ ve teˇ nyi ve aˬ, nyiˇ pawˆ hk'a dehꞈ a yiˇ te leh g'a chiˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te g'a ve law k'o teˇ nyi shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ te g'a ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh awˬ chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ ciˍ pfuhˇ caˇ jaˇ ve yoˬ. Ciˍ pfuhˇ caˇ ve chi teˇ yanˇ htawˇ chaweh ve awˬ ceuˬ caˇ maˇ leh awˬ, ciˍ chiˇ maˇ pawˆ ve htaꞈ pa taw, ciˍ pfuhˇ caˇ leh ciˍ hk'ehꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi a nyi maˇ oˬ ve ciˍ tehˇ cawˬ a mawˬ ve chaw le ciˍ cawˬ a ve chaw hpuˉ ehˍ ve chaw awˬ pawˆ keu a ve maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o ciˍ hk'ehꞈ peuˬ e ve htaꞈ pa taw ciˍ maˇ cawˬ leh awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ htawˇ kaꞈ nyi mawˬ leh le, ciˍ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ciˍ awˬ pawˆ leh awˬ ciˍ awˬ tehˬ tehˬ ve lehˬ peu daꞈ jaˇ mehˍ le. Yehˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le hk'aˬ hk'e hpawˇ hpawˇ kaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ pawˆ k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ ve hk'e le lehˬ maˇ k'ai g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ciˍ pui maˇ g'a caˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui ciˍ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ chiˇ leh, ha tehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ cawˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ paˍ, nawˬ htaꞈ te peuˬ naˉ nyi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chi, hk'aˬ hk'e dawˇ leh haꞈ ve le. Awˬ tehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve laˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ hk'e nawˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. Nawˬ awˬ pa g'a chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw cawˬ sha ve awˬ leh meuˇ yoˬ. Teˇ co e chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ hk'e, shawˉ pawˍ htawˇ nawˬ haꞈ tuˬ laˇ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ ngaˬ g'a yonˍ tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ peuˬ. Ka tiꞈ yeˇ ve hk'aw lo teˇ co e nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ tuˬ laˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ hk'e nawˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. Nawˬ awˬ pa g'a chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw cawˬ sha ve awˬ leh meuˇ yoˬ. Teˇ co e chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ hk'e, shawˉ pawˍ htawˇ nawˬ haꞈ tuˬ laˇ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ ngaˬ g'a yonˍ tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ peuˬ. Ka tiꞈ yeˇ ve hk'aw lo teˇ co e nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ hk'e, shawˉ pawˍ htawˇ nawˬ haꞈ tuˬ laˇ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ ngaˬ g'a yonˍ tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ peuˬ. Ka tiꞈ yeˇ ve hk'aw lo teˇ co e nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ tuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ htawˇ mawˬ jaˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma haꞈ jaˇ. Naˆ hoꞈ ve yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, teˇ g'aˇ tiˉ nyi ma i chehˇ naˍ. Mvuhˇ tawˇ mvuhˇ htehꞈ te-a laˇ k'o, kawꞈ hpehꞈ tiˉ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ ve nyi ma, nawˬ hk'oˆ kanˉ te maˇ hui mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ, nyi hk'aˇ suh mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo zuhꞈ loˬ mehˍ. Shu k'oˆ laˇ ve kawˆ htaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ miˬ-oˬ, nawˬ ngaˬ g'a hpaˆ daꞈ laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, nawˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve htawˇ ngaˬ yonˍ jaˇ. Haꞈ leh teˇ geh chehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ maˇ g'a sheˍ leh, haꞈ ve nawˬ htaꞈ hpaˆ leh, vuiˇ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ ve nyi ma, nawˬ htaꞈ yuˬ dawˇ nawˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve htawˇ, nyi ma shiˍ nawˬ geh tiˉ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ ve nyi ma, nawˬ hk'oˆ kanˉ te maˇ hui mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ, nyi hk'aˇ suh mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo zuhꞈ loˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ ve nyi ma, nawˬ htaꞈ tiˉ dawˇ nawˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve htawˇ, nyi ma shiˍ nawˬ geh tiˉ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ ve nyi ma, nawˬ hk'oˆ kanˉ te maˇ hui mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ, nyi hk'aˇ suh mehˍ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve hk'aw zuhꞈ loˬ mehˍ. Chi teˇ tawn chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a te yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ naˍ maˇ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui chaw yaˇ lehˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ nyi, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ sehˆ hk'aˇ hk'e yuˬ veu laˇ leh, neˇ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ le aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a leh awˬ, aˉ k'aꞈ haw ve le. Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, hk'e haw k'oˍ ve k'oˆ ve le. Awˬ hkawˇ tuˉ k'o, hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Neˇ hui Laˇ huˍ hkawˇ chaw tawˇ hkawˇ yehˇ ve, na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ maˇ le hteˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'aˬ naˉ naˍ, haw kaꞈ maˇ tawˆ ve kaꞈ cawˬ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˇ te leh awˬ kuiˬ kaꞈ pawˆ tawˆ la ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ leh awˬ teˇ pawˆ aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ, mvuhˇ aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ la kuiˬ awˬ kaꞈ, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo le suhˍ kaꞈ nyiˇ pawˆ tawˆ la ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ a. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ le. Aˉ k'aꞈ zuhˬ gaˇ leh awˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ tawˆ la ve chi htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ k'o, tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw g'a cawˬ ve yoˬ. Dawˇ a nyi le, caˇ keu caˇ keu leh awˬ tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ k'o hk'e k'ai hehˉ le, g'aw piˍ leh le chu hu hu a jaˇ keu teˇ nyi hkehˉ teˇ nyi uiˍ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chaw caˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve law k'o, tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ngaˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ hk'aˇ sehˆ hk'aˇ hk'e yuˬ veu laˇ leh awˬ, nawˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ sha la tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ le lehˬ lehˬ ve mehˍ le, gawˬ e ve maˇ heˆ le. Lehˬ lehˬ ve sehˆ laˬ hkehˇ te leh awˇ laˬ hkehˇ dawˬ piˇ aꞈ ceˇ. Nyi haˉ tu la leh awˬ, 10 naˍ hteˇ te leh awˬ 15 naˍ hteˇ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yaꞈ k'aw juˇ k'ai juˇ laˬ leh awˬ ngaˬ hui awˬ g'oˍ tehꞈ g'a tzuhˆ piˇ ceˇ. Chaw yaˇ k'aꞈ zuhˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ. Awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ te leh awˬ 7 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le chaw yaˇ chaw awˬ yanˇ cawˇ cawˇ leh hk'a dehꞈ te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ zuhˬ sha chehˇ ve law k'o, chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve, aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ zuhˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'aw piˍ hk'aw le awˬ to hk'aw lo pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yaꞈ k'aw juˇ leh awˬ, teˇ cawˬ nyiˇ cawˬ hk'e te aˉ k'o, zuhꞈ a leh awˬ g'oˇ piˍ htaꞈ nyiˇ piˇ aꞈ ceˇ le, a yehˇ yehˇ nyiˇ piˇ aꞈ ceˇ, hk'e te suˆ yiꞈ piˇ aꞈ ceˇ le, awˬ hawˉ awˬ na awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ suhˍ hk'a dehꞈ yiꞈ piˇ aꞈ ceˇ. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ sha la ve yoˬ ceˇ mehˍ le, aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ la maˇ ve naˉ. Hk'e te leh oˇ awˬ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, fiber cawˬ ve k'oˆ ve le, aˉ k'aꞈ zuhˬ sha tuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le, fiber htawˇ kaꞈ. Fiber chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve le k'oˆ k'o le, maꞈ kehˆ suhˍ le, chi hk'e ve awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ tcuh teˇ hpaˍ maꞈ kehˆ suhˍ maˇ k'oˆ le, tcuh cuˉ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui g'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˬ naw iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ cawˇ ve lehˬ le, hpoꞈ mvuhˇ shiˍ yoˬ le. Laˇ hu yaˇ kaꞈ hpoꞈ mvuhˇ shiˍ awˬ meh kaꞈ laiˉ ceuˬ te kuˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu naˆ law k'o, hpoꞈ mvuhˇ shiˍ k'oˆ ve yoˬ le. Laˇ hu shiˍ hkawˇ leh awˬ, Laˇ hu nyiˇ hkawˇ kaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ le, tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu naˆ lehˬ hpoꞈ mvuhˇ shiˍ k'oˆ ve yoˬ. Hpoꞈ mvuhˇ shiˍ meh a ve teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ sha ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Iˉ kaˆ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo suh laˬ hkehˇ taˍ leh hiˉ laˬ hkehˇ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve 70% lehˬ iˉ kaˆ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve law k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ maˇ k'oˆ le awˬ g'uˬ tehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te sha ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, g'aw hpaꞈ mvuhˬ naw e maˇ caˇ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ caˇ. Awˬ teˇ caˇ shaˍ teˇ caˇ ve htaꞈ pa taw aˉ k'aꞈ zuhˬ haꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve heh kuˉ e k'ai leh awˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ la haꞈ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ mehˍ. Awˬ g'uˬ tehˆ awˬ fuiˉ k'oˍ tzuhˆ tzuhˆ la la te leh awˬ yawˇ hui kaꞈ naˇ naˇ g'a te a k'o, kanˉ g'a hteꞈ te sha k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve le. Hk'e te kaꞈ aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve law k'o, maꞈ kehˆ suhˍ le meh a ve maˇ heˆ kaꞈ oˇ maˇ meh meh ve teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tiˇ a leh cuˇ cuˇ e hk'e te dawˬ ve law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'aˇ hk'e yuˬ veu laˇ leh, neˉ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, nyi ma haꞈ jaˇ. Ngaˬ paw laˇ kuiˬ, ngaˬ uiˍ laˇ kuiˬ, venˇ hk'aˇ-oˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ, maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ mawˇ leh nyi ma haꞈ ve, ca te ve chehˇ kuiˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, luˬ hpeuꞈ leuˬ hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˍ k'o ceh haw lo le g'uiˇ taˍ ve, hui to tawˇ to pawˆ to taˇ kuiˬ, ngaˬ kuiˬ hk'a suhˍ ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˬ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˉ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma haꞈ ve. chehˇ kuiˬ maˇ naꞈ htawˇ, ngaˬ paw laˇ kuiˬ, ngaˬ uiˍ laˇ kuiˬ venˇ hk'aˆ yoˬ. Tiꞈ miˬ te leh hpehꞈ te taˍ ve, awˬ k'aꞈ nuˇ hawˉ leh iˉ mvuhˇ ciˉ toꞈ ve, aˉ hk'aˇ ve shiˍ awˬ ve venˇ laˇ k'o, nyi ma ha heˆ. Ca te ve chehˇ kuiˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, nuˇ k'eu leuˬ hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˆ k'oˆ ceh hawˉ lo le g'uiˇ taˍ ve, g'uiˇ to tawˇ to pawˆ to taˇ kuiˬ, ngaˬ kuiˬ hk'a suh ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˇ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˇ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma ha heˆ. Ca te ve chehˇ kuiˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, nuˇ k'eu leuˬ hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˆ k'oˆ ceh hawˉ lo le g'uiˇ taˍ ve, g'uiˇ to tawˇ to pawˆ to taˇ kuiˬ, ngaˬ kuiˬ hk'a suh ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˇ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˇ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma ha heˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nyi sheˍ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ awˬ sheuˍ laiˉ ceuˬ lo. Teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi ve htaꞈ daꞈ tcuh piˇ ve. Suhˍ peuˬ htaꞈ hto yeˇ ve k'o, e k'awehꞈ hpehꞈ la g'a ve hk'e, daꞈ jaˇ awˬ leuˉ maˇ cawˬ law. Maˇ daꞈ ve awˬ kuiˬ awˬ behˬ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve. Miˬguiˬ chaw Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ, luˬ e puiˉ ve yoˬ mehˍ. Caꞈ hk'eu neˉ awˬ sho taˍ te a ve neˉ awˬ paˆ e puiˉ a. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le, nuˇ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yehˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o, luˬ e puiˉ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tzuhˇ hpfuhˇ tzuhˇ yi naˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ, teˇ geh k'oˆ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ naˍ maˇ gawˬ htaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ caꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te law. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'aˬ teˇ nyi leh ngaˬ hui ca naˍ ca gawˬ a laˇ ve law k'o leh, a ma te leh ngaˬ awˬ to chi hk'e maˇ te nyi haꞈ shaˉ ve leh, a ma te leh ngaˬ chi hk'e te naˍ ve leh tehꞈ k'oˆ leh awˬ, na tuˬ ve tawˇ hkawˇ diˇ diˇ tawˆ la ve yoˬ. Leh awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ a ve law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ leh awˬ chi hk'e te baˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui tzuhˇ yi naˍ tzuhˇ hpfuhˇ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ jaw laˇ? Ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma geh lo hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ hpehꞈ nga e leh awˬ hpehꞈ maˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma mawˇ leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ mawˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma mawˇ law k'o, เชื้อแบคทีเรีย teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ nga e jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ tzuhˇ hpfuhˇ naˍ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ nyiˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, tzuhˇ hk'a dehꞈ maˇ piˇ sha ve yoˬ ceˇ. Leh awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, tzuhˇ g'uˇ a kaꞈ tzuhˇ tiꞈ ve yoˬ, maˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tzuhˇ g'uˇ jaˇ kaꞈ tzuhˇ g'uˇ hkanˉ jaˇ ve law k'o, te te k'o, tzuhˇ hpfuhˇ lawˆ leh awˬ tzuhˇ piˇ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ nyiˉ kaꞈ te tawˆ la k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ leh awˬ maˇ ca haꞈ shaˉ e ve law k'o, k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, cuˇ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ pehˉ loꞈ e ve law k'o, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ k'ai la ve yoˬ ceˇ. Leh awˬ ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn naˍ baꞈ te lehˬ le ngaˬ hui iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ maˇ chaweh dawˬ piˇ a. Ngaˬ hui awˬ fuiˉ k'oˍ le tzuhˇ hpfuhˇ hk'aw lo suh kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ iˉ kaˆ htaꞈ yehˇ maˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ a laˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai maˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh kaꞈ le, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ jawˬ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui meuˇ g'uiˬ k'uˉ guˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuꞈ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ k'aw guˇ ve hk'awꞈ hk'aw guˇ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo lehˬ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a yehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo i awˬ ve htawˇ, iˉ kaˆ laˬ hkehˇ a, suhˍ laˬ hkehˇ taˍ leh, hiˉ laˬ hkehˇ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ poˍ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ meuꞈ jehˇ g'a awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ lehˬ le teˇ nyi maˇ g'a dawˬ ve law k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chi dawꞈ mehˍ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve lehˬ, zuhꞈ hawˉ ma yoˬ ceˇ mehˍ. Zuhꞈ hawˉ ma chi le awˬ gui kaꞈ hpehꞈ awˬ, awˬ tu te leh awˬ hpaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ neˆ a leh, iˉ kaˆ htawꞈ kawˉ hk'awꞈ maˇ k'oˆ le mvuhꞈ hk'u hk'awꞈ hk'a dehꞈ keu caˇ leh awˬ, a laˬ hk'e 15 naˍ hti hk'e caˇ baˬ piˇ le. Hk'e k'o, zuhꞈ hawˉ ma tawˆ la ve awˬ g'uiˬ chi awˬ, ngaˬ hui caˇ g'a ve naˉ, yuˬ veu laˇ leh awˬ dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ tzuhˇ hpfuhˇ naˍ ve chi teˇ hpaˍ hkeh la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Zuhꞈ hawˉ ma htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve suhˆ g'uiˬ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ teˇ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ tzuhˇ yi naˍ tzuhˇ hpfuhˇ naˍ laˇ ve law k'o lehˬ, zuhꞈ hawˉ ma chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ caˇ dawꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tzuhˇ yi naˍ leh awˬ tzuhˇ hpfuhˇ lawˆ naˍ ve a naˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ htawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na sheˍ le. Cawˇ daꞈ haw daꞈ puiˉ ve k'o, awˬ hk'e uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ ma kaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve, Aˬ puˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ma laˇ shaˍ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ haw teˇ moˍ cawˬ ceˇ. Haw teˇ moˍ hk'aw shu maˇ hawˍ ve haw paˍ kawehˇ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve. Hk'e k'o haw chi ve teˇ moˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh, yaꞈ k'aw haw yaꞈ k'aw lonˉ awˬ jaˇ awˬ, ngaˆ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ awˬ hpui teh te leh oˇ kaꞈ awˬ yehˬ ehˉ cheˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh haw moˍ chi awˬ yaꞈ k'aw oˇ ve haw hk'aˇ oˇ ve htaꞈ k'ai cawehˇ ve. Oˇ htaˇ haw hpfuh k'aꞈ lonˉ hk'a peuˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve teˇ hkeh chaw, ngaˆ yehˬ ehˉ awˬ hpui oˇ ve htaꞈ yawˇ huˉ k'oˍ sheˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ k'ai peu ve ceˇ. Oˇ hk'e te shiˍ peuˬ htaˇ yawˇ k'ai ve. Yawˇ k'ai teˇ taw gaˬ leh ngaˆ ma peuˬ ehˉ htaꞈ kuˬ biˇ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ yehˬ ehˉ chi htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ jaˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ leh shu hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ htaˇ ngaˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hk'a shuˍ nyi ma maˇ cawˬ ve oˇ ngaˬ hui awˬ moˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve haw paˍ kawehˇ ehˉ nyi ma uiˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ hkeh cawˬ mehˍ. Oˇ ve laˬ-oˬ hk'a dehꞈ lawˬ hkawˇ piˇ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taꞈ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve k'oˆ piˇ taˉ leh k'ai ve ceˇ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, haw paˍ kawehˇ ehˉ oˇ teˇ maˬ tzuhˇ juˆ te laˇ leh, mehˆ nyiˇ te la tawˆ la ve ceˇ. Oˇ htaˇ, ngaˆ ma peuˬ ehˉ chi k'oˆ piˇ ve, Aˬ, chaw hawˬ-oˬ, awˬ bon te leh, choˬ kaꞈ ciˉ taˆ naˆ keu laˇ, choˬ kaꞈ ngaˬ hpui te leh, awˬ yehˬ ehˉ cheˇ taˍ ve chi ceˇ mawꞈ k'aw k'oˆ k'oˆ-e, aˬ ma teˇ hkui naˆ pehˍ la tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Oˬ htoˇ, nawˬ hk'e ve ngaˆ ehˉ gaˬ chi hk'e, ngaˬ chi hk'e ca k'oˆ ve suh gaˇ laˇ k'oˆ ceˇ. Aˬ, maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ nawˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi hk'e ciˉ taˇ te laˇ, taˇ te luˬ laˇ. Teˇ nyi ngaˬ nawˬ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Ve caꞈ ve ciˉ nawˬ hk'e ve chi hiˉ nehˇ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te awˬ bon ca te hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ le, g'uiˬ yawˇ ca haˇ haˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ g'awˬ htiꞈ nehˆ leh ngaˆ yehˬ ve g'awˬ htiꞈ nehˆ leh, tzuhˇ g'awˬ piˉ pfuhˍ hk'ehˇ g'awˬ k'oˍ pfuhˍ leh, nawˬ hk'e hk'aˬ hk'e te gaˇ te nyi k'oˆ leh k'ai geh ve ceˇ. Chi ve htaꞈ ngaˆ ma peuˬ ehˉ chi ve nyi ma naˬ jaˇ ve pa taw, haw chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ dawˇ nyi ve. Dawˇ nyi leh, naˍ baꞈ teˇ, aˉ naˆ k'aꞈ hawꞈ chaw ca te ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, puiˉ ma k'oˍ lonˉ nawˉ-e ve suhˉ ma k'oˆ ve htaꞈ awˬ chaw ca te ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ awˬ chaw ca te ve yoˬ. Chi ve shehˆ hkeh awˬ chaw te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maw la htaˇ aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ haw ve teˇ hkeh awˬ hk'oˆ mui leh haw ve mehˆ shiˍ htawˆ peꞈ tcuh ve yoˬ. Aˉ naˆ k'aꞈ htawˇ ga piˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ htawˆ peꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htawˆ peꞈ taˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ puiˉ ma k'oˍ lonˉ nawˉ-e ve suhˉ ma chi ve htaꞈ awˬ u k'awꞈ u keu tcuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ u keu leh, taˇ hkuiˉ aˉ meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ hawehˆ hpehꞈ ve, haw hpfuh k'aꞈ ve mehˆ shiˍ chi ve htaꞈ htawˆ peꞈ, aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ peꞈ leh, puiˉ ma awˬ u keu leh, hawehˆ geh leh, mehˆ cuˉ mehˆ htaˇ te leh g'aˇ hteꞈ taˆ taˆ yaꞈ te leh hkehˍ toˇ ve. Oˇ hk'e te chehˇ leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ve ceˇ. Awˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ ve mehˆ maˇ mawˬ leh iˉ kaˆ kaꞈ meuꞈ jaˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ oˇ miˬ haˍ miˬ kuˬ lonˉ haˉ hpawˇ lonˉ hawˇ chehˇ leh, kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ te leh kuˬ tcuh ve ceˇ. Paˍ tehˉ nehˆ htawˇ mawˇ k'ai leh haˉ hpawˇ lonˉ hawˇ chehˇ leh kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ kaˇ nehˆ te leh kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, haw chi chi hk'e dawˇ ve ceˇ. Paˍ tehˉ nehˆ kuˬ kuiˬ leh iˉ kaˆ cawˬ ve yoˬ a dawˇ ve, mvuhˇ teˇ hk'aˇ leh iˉ kaˆ cawˬ ve, iˉ kaˆ ca dawˬ shaˍ dawˇ leh mvuhˇ teˇ hk'aˇ hpehˇ keu piˇ hk'a ve chaw haˉ hpawˇ lonˉ ce leh mvuhˇ sheh ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˆ yehˬ ehˉ ngaˆ ma peuˬ ehˉ chi ve haw hpfuh k'aꞈ oˇ ve hk'oˆ mui-a leh nyi-ehˉ, ngaˬ k'oˆ ve oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ awˬ bon te laˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi k'o, nawˬ suh sheˍ yaˇ k'oˆ leh, deˇ piˇ taˇ leh ponˬ hpaw-e ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ henˇ tuˬ cawˬ. Iˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hpu shi peh jaˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a g'a ve dawˇ leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve leh awˬ leh meuˇ k'o g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e pa taw i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui naˍ taweh taˇ dawˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˆ. tuˬ leh.